မင်္ဂလာပါဒီနေ့တော်လေး share ရင်းလို့မှာကတော့ passport ဓာတ်ပုံအရှင်ပြုလုပ်နည်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဒါလေးပြုလုပ်ရတဲ့ရည်ချက်ကတော့အရှင်တခါပြုလုပ်ထားတဲ့အတွက် passport ဓာတ်ပုံအရေးအတွက်များများထုတ်တဲ့အခါအချိန်မကုန်လွယ်ကူလျှင်မြန်စေမှာပါတော်တော့ဒီဘုရားရှော့ဖွင့်ထားတယ်ပေါ့နော်လေးလျှောက်ဆိုင်လေးဖွင့်ထားတာပါလျှောက်လေးလျှောက်ဆိုင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စတော့မယ်စတော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဟိုအရှင်ဒီ window ထဲကအရှင်ဆိုတာလေးကိုနှိပ်ထားလိုက်ပါအဲနှိပ်ထားဒီအရှင်ပေါက်လေးပေါ်လိုက်ပေါ့နော်အရှင်ပေါက်လေးပေါ်လာရင်ကျွန်တော်တို့စတော့မယ်ဆိုရင်ဖိုရာလေးရင်ဖွဲ့ရပါမယ်ဒီဖိုရာလေးကဒီမှာပါ create new set ကျွန်တော်ဒီမှာ passport ဆိုတဲ့နာမည်လေးပြလိုက်ပါမယ်။ဖြေပါ။ပြီးကျွန်တော်တို့အတန်းစဖန်ဖို့အတွက် create new action ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ပါမယ်။ဒီမှာပြီးကျွန်တော်တို့ function key လေးထားခဲ့လို့ရပါတယ်။ကြိုက်တာလေးထားခဲ့လို့ရပါတယ်။ဒီမှာတော့မထားတော့ပါဘူး။ပြန်ကလာကိုကြက်တဲ့အယောင်လေးရွေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့နေအောင်လေးရွေးပါမယ်ပြီး record ဆိုတာလေးနှက်လိုက်ပါဒါဆိုရင် तू आ အရှင်ထဲမှာစမှတ်နေပေါ့နော်စမှတ်နေကျွန်တော်တို့စပြီးတော့လောက်လိုက်ကြအောင်နော် file ထဲက new new is passport ဓာတ်ပုံဆိုင်က1 1.2 ပေါ့နော် 1.2 ဒီရှက် orientation ကတော့ orientation ကတော့ထောင်လိုက်ပေါ့နော် resolution က300 RGB color create ဆိုလေးနေပါကျွန်တော်တို့ဒီနားမှာပေါ့နော်ဓာတ်ပုံလေးထည့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ insert stroke ဆိုတာလေးနှိပ်ဖို့ထားခဲ့ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ insert stroke ဆိုတာလေးကဒီ action ထဲမှာပဲရှိပါတယ်ဒီမြင်းကြောင်းလေးကိုနှိပ်လိုက်ပါပြီး insert stroke ဆိုတာလေးနှိပ်လိုက်ပါဒီမှာplace ဆိုလေးပဲထားခဲ့ပါမယ် okay ဒီကျွန်တော်တို့ဓာတ်ပုံ show visa site ပေါ့နော်ဓာတ်ပုံ show visa 1.1 1.2 inset show visa site လေးကျွန်တော်တို့ဒီ file တွေကနေသွားရွေးပါမယ်ဒါကျွန်တော်ဖွင့် visa ရှိပါတယ်ဒီ passport ဓာတ်ပုံ1 inset 1.2 inset ပြုလုပ်နည်းကိုလည်းကျွန်တော်ဒီ YouTube channel မှာတင်ပေးထားပါတယ်နော် YouTube channel ကိုတွားကြည့်ပြီးလို့ရပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်လုပ်ပြီးသားလေးပေါ့နော်တပုံလေးတပုံထည့်လိုက်ပါမယ်ဒီတော့ဆွဲထည့်လိုက်ပါမယ်ပြီးရင် image လေးရှင်းလိုက်ပါပြီးရင်ဒီ layer အပေါင်းပါမယ် background layer နဲ့ဟောတပုံ layer control e နဲ့လေးရပါတယ်ဒါဆို layer အပေါင်းသွားပြီပေါ့နော် layer ပေါင်းသွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတပုံလေးကို copy ကူးဖို့ select map ပါမယ် control a control c ပြီးကျွန်တော်တို့ဟောပေါ့နော်ကိုကဘယ်ထဲမှာထုတ်မအောင်လေးလျှောက်ထဲမှာထုတ်မလား A4 စာပဲပုံမှာထုတ်မလားဟောတော့တစ်ခုခုတော့ရွေးရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတော့လေးလျှောက်ကတ်လေးပုံမှာလေးလျှောက်စာရဲ့လေးလျှောက်ကတ်လေးပုံမှာအဲထုတ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်လေးလျှောက်ကတ်လေးပဲရွေးပါမယ်ဖိုင်လေးက new ဒီမှာပေါ့နော် share ဝဲကလျှောက်လက်မှာ high ကလေးလက်မှာအဲလေးရလိုက်ပါတော့ resolution က300ပဲထားပါမယ် RGB color create ဆိုလေးနှိပ်လိုက်ပါဒါဆိုရင်လေးချောက်ကလေးရပြီပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့အစော copy ကူလာတဲ့ license ဓာတ်ပုံလေးကို paste ချပါမယ် paste က shortcut key က control p ဒါဆိုရင်ဓာတ်ပုံလေးကကျလာပါပြီဒီတောင်းလေးကိုကတ်လိုက်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်လေး layer 1 လေးကို copy ကူးပါမယ် control j layer 1 copy ပါ minya ကလေးရှုလိုက်ပါနောက်တော့ဒီ layer နှစ်ခုပေါ့နော် the one နဲ့ layer 1 copy layer 1 copy ကို copy ကူးပါမယ်ဒီနှစ်ခု select မှတ်ခြင်း control alt a control j ရ copy ကူးတာအဲဒါ layer လေးခုဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီမှာရှင်းလိုက်ပါမယ်
in order the bomb on the layer 1 copy 3 o control J copy ku ba me dan sin 5 bon naw be san me bon no san na 6 bon le ma san ma jino lo di ma dab bon ne ya di ma nyi u bon no ho dab bon da phyet de ne ya ma ho di kaung le ya ma nyi u phit ne lo jino lo nyi an lo pi lo ya ba de Nhiều lúc bên trên thì còn lấy ở con sẽ lên mà lại bỏ con thủ ô đá ý Nhìn đi mà Distribute horizontal scenario này lại bỏ Là dân đa dân đoàn này Thì đáp bộ Ngã bộ nó nhìn thoại bộ nó Nhìn thoại ấy, dạ bảo ý cho nó rồi thì Ngã cụ lộn, đáp bộ ngã cụ lộn của Lìa bỏ bảo mấy con thủ chế Vì ngã cụ xoay xa bảo mấy B not the control G cứ xoay xa vào mẹ Đi đây đáp bóng xa lìa dạy vào nó con lô lên nhí này vì nhí xa lên bố rộng xa ý Cho lô lìa con lô muốn nó lìa con lô Xa lên mẹ lại bảo mẹ control ổ đá ý xa ý Xa lại ổ bảo nó Vì chúng ta lô group phải vào mẹ Doji Ada group Di group mana mah Tepung ni Kau yang ni pun In group 1 Jangan lupa Selain map Pame Control A In tepung pun Tepung ni Obat di Lay yaw sin Lay miya pun pun Lay Obo lu ya Pada Di Mau jin ni Bozi alim lu Pahu Di pun masih Pada Laya Padikan Sanda Suruh Lay pun Di sini Lay Pah Dan layar tu baru, dah kah narku, layar horizontal sana solo, layar lay layar apa meh, di sini jiwa, dah tu, dah pun saya layar, mubah di bawah kah layar tu ibu na, dah tu, di sini lalu pilih sini control D, jadi dah kau liu, di sini dah pun kah terlalu yai ibu na, terlalu yai jadi jadi dah, langgan sini bido baru, bido jadi jadi stop ibu na, stop ni meh, bido jadi solo. Dua soal ini lepa, dan dalam bido babi, dalam dabung, dabung saya mah dabung BPP, dabung tolu ya babi, dalam sini ada, ada bimya dua babi, ada kongliu, ada siapa pilih kami, pilih pilih ba ya balik, macam lor asin, sanji macam no, macam lor lor dah, bah luai cerdik sih dong, cek cilek kami. Ipasuk pula bodoh ni nilai apa? Jadi play, play selection ni udah siapa nilai apa? Dah tu double, dah tu double table tu masih nilai apa? No, story nilai apa? So mudah dek double mana di double nilai apa? Me, imagine nilai apa? Jadi kalau di jadian yang mahu play soal itu nilai apa? Dasar soa aku di bawah laut dia double, sorry, oh di double, gua di double teh ya tu, di double teh mana, di double ini main bola itu, jadi aku tu kau mana ni bae, mana biasa le, solo, di bawah play soali, pihak hein, pihak hein dua di, sah teh double ni bae dua, biasa main ni mana, di play soali pihak hein berluai bae, pihak lain bae ya bae, play soali. Delete. Nak sah ni biasa je, mana? Pilih ni, ya baru. Sah ni biasa je, mana? Dapat tengah mana? Dapat tinggi tengah mana? Baru biasa mana? Eh, dah tu jual. Eh, dapat tinggi. Jalan lagi pun, so kalau mesti dah bahu, dah semua dah dah lihat simpan dah bahu, no. Mesti nasi ni, komen mah pipi, jom melu ya, mana komen bawa mah pipi, masih bawa mah pipi. Mesti nasi, kakek nasi melu ya, mana? Oh,
เนาะทีนี้ตินาเลียดีแล้วบ่เว้ยเนี่ยลีจิมีลีตะคาไม่ย่านะคาลีจิจีบ่ายัดตัวบ่เลยแม้ไม่ย่าอากาคอมเมนต์บ่าวดิมาไม่ย่าไม่ย่าอู้สุบิ๊ดติแชมีว่าผิดจีบ่าจนเราคอมเมนต์ยินบิบ่าทีนี้ติงกะซาเลียดีแล้วบ่เว้ยเค้าเนี่ยอารมณ์เจื้อดิมาเลย